Assalamu alaikum. Aijja añára foriyum de noun in apposition or babote. E grammar or pattern hár uggwá iskule folla beci zoruri óibo. Definition A mazé, a noun in apposition is a noun or noun phrase. A noun in apposition hoóde íba uggwá noun or otóba noun phrase, íba uggwá noun phrase. A noun in apposition hoóde íba uggwá noun óile óit fare otóba uggwá noun phrase óile óit fare. That sits next to another noun, zibá niki ar uggwá noun loi bazai dhákottú boiye. Zeén niki sentence or mazé cúruttu uggwá noun asé dóro, íbar dhákottú bazai ar uggwá noun boiccé, íbaré hoóde. And are renames, otóba noun ókkolor namoré wafes bodoliyóre estemal goré. Iín garir nam óit fare, decór nam óit fare, ekkán otóba sisor nam óit fare. Explains, iínor babote buzái de, nounor babote, or otóba gives more information about it, otóba íbar babote beca beci malumot ókkol de. Both nouns usually refer to the same person. Noun dunuwai hámica ekui dhoilla manúicoré buzáibo, same manúicoré buzáibo, place, zagaré buzáibo, or thing, otóba sis bisoré buzáibo. Mani baçit buzíto lagile, noun in apposition means placing near. Noun in apposition or mani óilde dháke boiyon. Noun uggwá asé, íbar dhákottú aiyóre ar uggwá noun boiyon, estemal on sentence ot. Examples, mesal óilde, number 1 ot, my friend Rahim is coming tomorrow. Añár bondú Rohim aiyédde háilla aibó. Tóile yó mazé friend óilde noun. Tóile friend or noun in apposition hísabe estemal óiye de Rahim. Rahim is in apposition to my friend. Rohim friend or apposition hísabe ki óiye? Estemal óiye. Rohim ó noun, friend ó noun, kintu Rohim óilde noun in apposition. They are the same person. Tará ekui manúic. Friend zibá, Rohim ó íba. Number 2 mazé óilde, the city Dhaka is the capital of Bangladesh. Dhaka hoóde yián ekkán Bangladecór dhoóñr town. Tóile Dhaka renames the city. Tóile city yiánor nam ki? Dhaka. Dhaka hoóde yián óilde renames, wafes namoré diyé de. Tóile yó mazé city óilde noun, Dhaka yó noun. Kintu Dhaka ziyán noun asé, yián apposition hísabe estemal óiye nounor. Kintu renames, wafes nam diyóre buzár, kintu city hoilé honnán buzá no zaibo. Tóile city yiánor wafes nam diyé de ki? Dhaka. Number 3 mazé óilde, Mister Karim, our teacher, explained the lesson. Mister Karim hoóde te añárar mastor sobok buzái diyé. Tóile our teacher explains, hoóde our teacher re buzár, who Mister Karim is, Mister Karim hoóde íba honnúa. Tóile yó mazé teacher óilde, our teacher óilde noun in apposition hísabe Mister Karim or dháke boiccé. Tóile Mister Karim ó noun, our teacher ó noun. Kintu nounor dháke noun in apposition hísabe our teacher ki óiye? Estemal óiye. Yó mazé óilde explain gorédde.